Hola, ¿cómo están? Hoy invité invite a Humberto, a profesor Humberto, hoy otra vez. ¿sí? A ver, ¿ustedes se sienten familiar con él o no? Un saludo, Humberto, profe Humberto. Hola, ¿cómo están? Hoy sí. estoy otra vez. Sí. Aquí. Humberto, profe Humberto sabe de varios idiomas, coreano, japonés, hasta in, de idioma de Indonesia también. ¿sí? Hoy 엘 한자께 vamos a estudiar es 한자 de venir. venir, ¿sí? Bien. ¿Cómo se escribe? 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 여섯? Creo que 일곱, 여덟. Así se escribe. 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟. un poco largo, hana, tul, set, net, tasot, yosot, ilgo, Yodol. así se escribe, ¿sí? no está muy difícil y hay otro uh, carácter chino, pero que se usa en Japón, se llama kanji, pero en Japón se usa otro, uh, otro algo parecido, pero otro estilo, ¿sí? que ellos inventaron otro más, más simplificado el, el, el hancha que está más simplificado algunos hancha usa, uh, se usan mismos caracteres entre Corea y Japón y China también, pero otros en cada país um, simplificaron y ellos cambiaron por su gusto en cada país ¿eh? entonces en Corea se usa esto este hancha, otra vez hana, dul set, net tasot yo soy 198. Sí, aquí afuera está están practicando en japonés se dice kendo, kendo en coreano se dice kondo. Kondo es ¡ay! ah ha! como con con un como cuchillo de madera, ¿no? Como ah, ah ataque, así. Por eso suena a veces ¡ah! Ha! así. Espero que no se asusten. Bueno, entonces, uh, este hancha originalmente quería decir cebada. ¿Sí? Cebada. Cebada. ¿Pero por qué, por qué se cambió el significado de cebada de a venir? Porque uh, los ancestros creían que las cebadas, los arroces, todos venían desde dónde? Desde cielo. ¿Sí? Desde cielo. Sin Dios no nos permiten, no nos, no nos permite que, que arroces, cebada, esas cosas, no, ellos creían que no podían tener. ¿sí? Entonces, oh, oh, creyendo en Dios, que ah, gracias Dios, por mandarnos oh, las cebadas, los arroces. Por eso, por eso tiene significado de, de venir. Oh, antes era cebada, pero ahora tiene significado de venir. Bien, esta cebada viene desde el cielo, por eso. Bien, entonces chequeamos qué significado tiene. Pronunciamos ol, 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 ol. Ol es de oda, del verbo oda. Oda quiere decir venir, oda, ¿sí? Pero porque se dice ol, para modificar al sonido, al, a la pronunciación, pronunciamos le, le o ne. Ne. Le, le, ne. Ne. Sí. Depende, depende de palabra. A veces pronunciamos le o a veces ne, pero las palabras que tienen, tienen le o ne, o tienen significado de venir. ¿sí? Todas pronunciamos. Ol, le, ne. Ol, le, ne. Ol, le, ne. Ol, le. Ne. Ol, le. Ne. Muy bien. Entonces, antes de estudiar las ah, la oración, chequeamos las palabras nuevas. Pronunciamos opa. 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 Hang Hangsang. Hang Hangsang. Hang, Hang Neil. Neil. Neil but. Neil Buto Neil. Neil. Neil Buto Neil Yolshimi. Yolshimi. Coshirago marada. Coshirago marada. Corago marada. Corago marada. Coshirago marada. Coshirago marada. Corago marada. Corago marada. marada. Muy bien. Entonces, Opa Opa quién es que uh, Opa es el hermano mayor. O tiene dos significados. Puede ser su amor. Su pareja. novio ¿no? Entonces. Recuerda que Oppa Gangnam Style, ¿sí? la canción, ¿sí? es, ese opa es oh, eh, no de hermano mayor, pero si, uh, sino de, de uh, pareja, ¿no? Novio, quiere decir novio, tiene dos significados. Pero, Han, mujer ¿eh? también? Mujer. No para las mujeres. Sí. No no se usa pa, no, no se usa esta palabra para las mujeres ah. solo para los hombres. Sí Pero. para lo, los hermanos mayores opa o su novio opa. Pero ¿El el opa? su novio debe, debe tener la mayor edad que la chica. Sí. Uh -huh. Pero porque él es un hombre y canta opa. Pero él está hablando de, de, de él mismo que ¿El es el él, opa? él es opa para alguien. Ah, ya. Sí por eso. Sí. Bien, hanzang quiere decir ¿sí? siempre, hanzang siempre, hanzang. Y neil, neil, ya esta sílaba acabamos de ver, ne, ¿qué quiere decir, Humberto, un profe Humberto? Ne, es venir, venir, o le, le o ne. Sí, venir. Pero ¿qué viene? Il, esta sílaba también hemos visto hace tiempo, ¿qué día. quiere decir? Día, ¿sí? Día que viene, día que viene. ¿Cuándo es? Mañana. Neil es mañana, ¿sí? En coreano se dice Neil mañana. More se dice pasado mañana, ¿sí? More. Pero Neil es el día que viene mañana. Pero Neil puto. Puto quiere decir desde, desde desde la mañana, desde la mañana. Sí, siempre hay, hay gente que quiere, hay gente que le gusta prolongar, posponer, ¿sí? uh, Mañana. Mañana, sí. mañana, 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 ¿sí? Así. Yolshimi, ¿yolshimi qué quiere decir? Juiciosamente, juicioso, ¿sí? con mucha pasión. ¿Sí? ¿Ustedes están estudiando el coreano yolshimi o no? Deberían estudiar yolshimi, ¿cierto? No solo estudiar yolshimi, trabajar duro yolshimi, estudiar yolshimi, ¿sí? amar yolshimi, todo yolshimi, ¿sí? Adverbio. Uh -huh. Sí, yolshimi es un adverbio, muy bien. Y la última expresión es go cosirago marada. Marada tiene significado de hablar a o decir. Entonces, cosirago, esa parte en español yo traduciría como que, ¿no? Decir que, ¿sí? Decir que. Entonces, está pasando la información de otro, ¿sí? De uno a otro, ¿sí? Entonces, pero corago marada es la expresión coloquial. Son iguales, significan iguales. Go cosirago marada o corago marada. Solo. Corago es la abreviación de sí. Por eso, dice, dice que, dice que alguien dice que o dicen que. Usando todas estas palabras, ¿qué oración vamos a estudiar hoy? Aquí, los padres están regañando, que hasta la saliva está saliendo de la boca del padre, ¿no? Pero el, el hijo como, oh, pretende que no, no, no está poniendo mucha atención, ¿cierto? Dice never. 네수시카미 카미세타. Cami, bueno, entonces qué oración t e n e 오빠는 항상 오빠는 항상 내일부터 내일부터 열심히 열심히 공부할 것이라고 아, 공부. 공부할 할 수? 것이라고? 그 어, 공부 어, 성... 아. 공부할 것이라고? 아. 공부할 것이라고 말합니다. 말합니다. m i d a Una vez más, opanen hansang. opanen hansang. neil buto. neil buto. y o l s i m i o b u h a l o s i r a g o y o l s i m i o b u h a l o s i r a g o m a a m i d a m a a m i d a opanen el sujeto, quienes? el hermano mayor. el hermano mayor, m a 니 a m i d a donde verbo final. dice, cosirago, que? dice que? 공부할 것이라고 공부할 dice que va a estudiar 열심히 fuertemente juiciosamente pero desde cuándo desde mañana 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 pero san dice hansan siempre. siempre dice así ¿sí? es un perezoso ¿sí? un vago digamos ¿sí? entonces ¿qué, cuál sería la traducción en español me podría pronunciar profe Humberto mi hermano mayor siempre dice que va a partir de mañana estudiará fuertemente. Es una vez más. Es, es como es, es. que creo que hay un error. Mi hermano mayor siempre dice que va a estudiar fuertemente a partir de mañana. Puede ser. Uh -huh. O mi hermano mayor siempre dice que a partir de mañana va a estudiar fuertemente. Ah, sí. Es un poco. Hay un poco pequeño error, ¿cierto? En la oración. En la traducción. sí. sí. Mi hermano mayor siempre dice que a partir de mañana Va a estudiar fuertemente. Va, no, fuertemente o a partir de mañana estudiará fuertemente Ajá. también. Sí, bueno, entonces, pero no hay cambio de. En, las, en la traducción hay cambio, pero no hay cambio de de este chico es un, un vago, un, un, un perezoso, ¿cierto? Sí, entonces, sí, uh, Humberto Sense, uh, Humberto, profe, Humberto, ¿qué tal? Que hoy tienes que hacer hoy. Que el pensamiento de los asiáticos, yo creo, no sé si yo puedo, podría generalizar, pero uh, uno en Asia en general piensa que, que lo que pueda hacer hoy termina hoy. Pero uh, en Sudamérica, me parece, uh, o tal vez países de a, a Arabia, ¿no? ellos piensan que si pueden hacer mañana, ¿por qué tengo que hacer hoy? Mañana, mejor. Si sí, hace. El pensamiento es muy diferente. ¿Y, y tú ¿cómo, cómo es? ¿Cómo eres? ¿Tú, tú lo que puedas termina hoy, terminas? ¿O tú propones para mañana? Uh, es bueno hacer las cosas temprano. el, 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 el lo, lo más temprano posible, pero muchas veces tenemos muchas cosas. Entonces hay algunas cosas que tendremos que dejar para mañana. Uh -huh. Y también tenemos que tener cuidado porque si hacemos muchas cosas muy rápido uh -huh. nos podemos cansar mucho y entonces uh -huh. después podemos desperdiciar tiempo luego uh -huh. eh, creo que es bueno un balance ah, un poco significa... hacer todo lo posible uh -huh. pero sin ir demasiado lejos uh -huh. que después sin afán sí. sin afán mejor sí cierto uno se cansa ¿sí? por ejemplo si te, eh, tenemos que estar <coughs> perdón equilibrados cierto que uh, hay que pensar bien si es un proyecto con tiempo, con tiempo tenemos que pensar bien. Si es... pero oh, creo que las cosas, las prioridades deberíamos terminar primero. Yo creo, aunque en la vida real no es tan fácil. Entonces sí, espero que ustedes si no posponen tanto, uh, pronunciamos unas veces más la oración y terminemos la clase de hoy. o <coughs> pan <coughs> 내일부터 내일부터 열심히 공부할 것이라고 열심히 공부할 esta partes d u 공부할 것이라고 아 공부할 이 것이라고 a 아, s 네. 어 열심히 공부할, 네. 열심히 공부할 것이라고 열심히 공부할 것이라고 말합니다. 말합니다. 아, muy 아, bien. bien. Entonces hoy 올내올내 네, Uh, originalmente quería decir cebada, pero cebada viene desde dónde? Desde el cielo. Por eso cambió el significado de cebada al venir. ¿sí? venir. Muy bien, mañana seguimos estudiando otro nuevo ancha. Mañana nos vemos. Muchas gracias por ver. Chao. Chao.